Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horasma dihita salutna huria nituhata. Andorang sotapu kapar minggota tapasada rohata martangiang mahita. Amin. Tapu kama parminggota marende hita sian buku ende 110 sada ayat sada sahatro di ayat tolu. Oh
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia na tumumpa langit dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani hudul di atas habangso na timbo jala namar mulia, jala aka rambu ni pahyana manggohi bagas joro. Jogjong di atas suru-suruan serapim, jala masih jowon na manasida songonon. Nabadia, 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 do Jehovah Zebaot. Gok hamoliona, liat portibion, haleluya. Martang yang mahita, ale debata situlusada, debata ama anak dohot tondi porbadia, namadok mulia temahami tuho, ala ditopa, dipalua jala diparbadiai, ho hami hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi. Saira moti mahami di bagasan permaraan dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami ujung tinggang jala tugu-tugu hami di hasusada, ni bohal nami, tu harajon muna di banua gijangi. Asadisi pujo nami ho marhite-hite roha dohot hata na imbaru. Amin. Tangihon hamu patik ni debata di minggu sadarion, sian patik paduahon dohot lapatana. Dang jadi ganoanmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di badua gijang, dohot na di banua tongatoru, onro dina di bagasan aik na di toru ni tano. Yanggo tungga besi sombaon manang si oloan, dia do lapatan nii, ondo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi ibana marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan. Mangido hangoluan siani. Jala dang jadi oloan begu manang ulupon ni hadatuon. Jala dang jadi posroha di ugasan homitan. Ido sahatna. Atong rap mangido gogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
Matapotima dosata di adopani debata martangiang mahita. Ale debata aman di Banua Gijang. Puji-pujian hasangapon dohot hamuliateon husombaon hami tuho. Marningot silehon-lehon mi nabalgai tu hami jolma na pardangolon. Ima anakmu Yesus Kristus nasinurumi sian Banua Gijang alani hami. Gabe na dangol do iba na jalan apogos, pola tubuh iba na dibara ni Bethlehem, asa mamora hami. Say rajai jala togu-togu hami marhite-hite tondim, asalam huida hami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Roma ahamu tu au asa mangulu tondimuna nina Tuhan Jehovah. Tung suras rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenon hu songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Asa ngapon madi debata na digijang. Amin. Tangion hamu mahatani debata di Minggu Trinitatis imata surah di Roman 5 ayat sada sahatro di ayat 5 margati soring mahita manjahasa di ayat 5 rap hita manjaha. Parbue ni pamitorion nasian hapor seoni. Asa dung dipitori hita dalan hapor seon
Mardame mahita songon debata marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Los marhite-hite ibana dosa masuk kita berasih. Haji jumlahnya pemain dalam persen. Jaga pengatuar dirita ingat hasan pahilibata na itahirimi. Alai lumobisia ni dope, sai ita halason donang akka hapursuhon. Jala taboto di orhon hapursuhoni ido habengeton ni roha. Rapita manjaha, alai dang namurak hita baheno ni pakirimoni, ala dunga dusehon tu bagasan rohata holong ni roha ni debata, marhite-hite tondi porbadia, naung ni lehon na tu ita imasahatna, martua doakan hatu mangihon hatani debata jalanong pepsa. Amin. Taha tidakon maha porseotai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahitam madok. Au porsea di bata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anani de bata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di porbadia andorang soha bubuhon ido tu hatta natu mau na bernit di panghukuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di aripatoluhon na manaik tu surgo lahu hudul tu siamuni de bata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana paima mulak sogo tu tanoon mangukumi halak na mangulu dohot na mate au porsia diton di porbadia jala adong sadahuria na badia huria hato pani halak Kristen angka na badia dohot di hasesaani dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na sora sudah. Amin.
Shalom. Ikting Diruyata HKBP Rawamangun Minggu 15 Juni 2025. Pertanyaan week Rabu 10 Juni 2025 masuk pukul 10 siang WIB. Pertama di week Pisangan Gading Raya di Bagasni keluarga Sintua Arnold Silaban, Ida Borisi Tompul, Jalan Mustika Jaya 5, nomor 10 Sada A, RT 007, RW 010 Sada, Jakarta Timur. 2. Wik Rawasari, Cempaka Putih, di Bagasni keluarga Sintua Manuala Osman Hutajulu, Saulina Borusianipar, Jalan Cempaka Putih Tengah 26E, nomor 8, Jakarta Pusat. Tolu. Wik Kayu Jati Sunan Giri, di rumah keluarga Sintua HR Simangungson, Borusiaan, Jalan Kayu Jati Sada nomor 24, Rawamangun, Jakarta Timur. Kamis 10 siang Juni 2025 masuk pukul 10 siang WIB di Wik Rawamangun Tegalan di Bagasni keluarga Parulian Silalahi, Mewati Boru Nababan, Jalan Haji Ten Opat, nomor 10 Opat, RT 06, RW 0 Tolu, Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Wik Utan Kayu, Kayu Manis, di Bagasni keluarga Yunius Manahan Bakara, Teti Tau Boru Simorangkir, Jalan Duren 2, nomor 10 Opat, Utan Kayu, Jakarta Timur. Tolu. Wik Cipinang, di Bagasni keluarga Nyonya Tiur Manurung Boru Napitupulu, Jalan Cipinang Baru 2, Cipinang, Jakarta Timur. Sekolah Alkitab liburan, SAL Sekolah Minggu. Sekolah Minggu HKBP Rawamangun, Patupa Sekolah Alkitab liburan, SAL, Dohot Aka kegiatan, Boima dijaha di Harotas Titing, di Rahon, anak kota Sekolah Minggu, Boima madaftar tuh guru Sekolah Minggu, Ganu Pandang Marhite, aplikasi My ASM HKBP Rawamangun. Ibadah Gabungan Seksi Perempuan Huria SPH. Selasa 17 Juni 2025 pukul 10.05 WIB, maringanan di gereja di Patupado Ibadah Gabungan Seksi Perempuan Huria, Sude Indah HKBP Rawamangun asa madhoti ibadai. Konven Pelayanan Penuh Waktu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Senin 10 Juni 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupado Konven Pelayanan Penuh Waktu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di Gereja HKBP Suprapto, Jakarta Pusat. Pandita HKBP Rawamangun, Pendeta Pensiun Dohot Keluarga, Diakones Bibelfro Dohot Ina Sarfat, asa madhoti konveni. Pertanyaan Pendeta Pensiun Dohot Keluarga, Senin 27 Juni 2025 pukul 10 WIB di Patupado Ibadah. Pertanyaan Pendeta Pensiun Dohot Keluarga se-Jabodetabek, maringanan di Gereja HKBP Rawamangun. Festival Paduan Suara Antar Gereja HUT PGIW DKI. Pombartu HUT 60 tahun PGI Wilayah DKI Jakarta HKBP Rawamangun mandhoti Festival Paduan Suara Antar Gerejawi na pinatupa hari Sabtu tanggal 20 Juni 2025 di Gereja GPIB Paulus Nyuloni Pendeta Osator Simanjuntak MTH. Permingguan Sadarion 15 Juni 2025 pukul 10 WIB Paduan Suara Gabungan Konyanuya Patupakur Imalagu Nanaeng di Endehon di Festivali. Kegiatan Katekisasi CD. Kegiatan Katekisasi CD tahun ajaran 2024-2025 simpul nama aka rangkaian kegiatan pelajar CD Boima dijaha di Harotas Titing, pelajar CD Dohot Aka Natoras asa Mamparatehon Jadwali. Fellowship Remaja Dohot Opening Parheon Remaja. Seremoni pembukaan Parheon Rap Dohot Fellowship Remaja Nunga di Patupa hari Sabtu 14 Juni 2025 pukul 10.04 WIB, inganan di Gereja HKBP Rawamangun.
Ibadah pembukaan Parheon Remaja di Parmingguan pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu dohot, pukul 10:30 WIB, pasti dohot do remaja gabe parhobas. 5 petugas kolektan penerima tamu, jala adong do pujian marhite konser mini. Parheon Harmaja HKBP Rawamangun patupat 3 lomba, jala boima di jaha di harotas titing. Link pendaftaran boima di scan marhite flyer na ditampilhon. Dung simpul manjaha tikting pengurus remaja patupa sosialisasi taring waktu program remaja HKBP Rawamangun. Penerimaan murid baru TK Sinantam. TK Sinantam membuka penerimaan murid baru tahun ajaran 2025-2026. Dohot jenjang usia songon na tarsurat di harotas titing. Ruasnya huriata na adong danak nama rumur songon na tarsurati boima margabung di TK Sinantam. Pendaftaran dibuka 1 bulan Juli 2025. Jalo boima menghubungi kontak na dong di harotas titing. Ruas na tambah. Minggu sadarion di jalo huriata do keluarga na tambah. Ima sada. Keluarga Ricardo Purba. Inang Lydia Putri Boru Tarihoran datang sian HKBP Sarolangun Resort Sarolangun beralamat Jalan Galur Sari nomor 10 Sia RT 0 10 Tolu RW 00 Sada Utan Kayu Selatan Jakarta Timur. Wik Utan Kayu Kayu Manis Jongjong Mahamu. 2 keluarga Raja Henok na Pitupulu Inang Etna Natasha datang sian HKBP Resort Ebenezer Parparean alamat Jalan Duri Pandan 5 Kayu Putih Jakarta Timur. Wik Pulau Mas Kampung Baru Jongjong Mahamu. Tuatama nama sumasu nasida gabi ruas nadengan di tongata perlu mobi ma di joloni tuhata. Tikting naing marbagas titing paduahon naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Leonel Jospin Manatap Sinaga. Ruas ni HKBP Resort Rawangun Wik Jatinegara Kaum anaknya Mata Situara Dot Sinaga Tubuni Inata Derita Rosdiana Boru Dolok Saribu. Dohot Orwana Desi Mariani Boru Simanjuntak. Ruas ni HKBP Sigala Gala Resort Sipahutar. Boroni Amata Aber Simanjuntak. Tubuni Inata Marsita Lince Boru Panjaitan. Pamasumasuhon hari Sabtu 21 Juni 2025 di Gereja HKBP Sigala Gala Resort Sipahutar. Watama nama sumasu Parsaripeo Nasida Gabe Parsaripeo Nadengan di tonga-tonga Tarlomobi di Joloni Tuhata. Kelihan dot akka udut ni buah-buah tajama di Roasta Titing, naong di Parade ni Huriata, di pasu-pasu di Bata ma akka barita masa dohot ulaun naka si patu-patuanta bahin sangap di Guarna. Songonima tikting di Huriata minggu sadarion. Muliate. Shalom, selamat hari Minggu, horas madihita salutna. Nah, pinar sangapan, amang pendeta uluan HKBP Rawamangun, amang pendeta Manamar Panjaitan, dot sude pendeta fungsional HKBP Rawamangun, Dewan Koinonia HKBP Rawamangun, sude parhalado HKBP Rawamangun, amang inang ruas HKBP Rawamangun, nah dihaholongi hami, dohot na mengikuti di live streaming. Tarlu mobi tusude akadongan remaja HKBP Rawamangun dari haholongi hami. Puji dan syukur kepada Tuhan Yesus karena kasih karunia-Nya kita dapat bersekutu dalam ibadah pembukaan Parheon Remaja 2025. Izinkan kami panitia Parheon Remaja 2025 memaparkan kegiatan yang sudah dilakukan sampai saat ini. Parheon Remaja tahun ini mengusung tema transformasi dalam Kristus. Tertulis dari Roma 12 ayat 2, yaitu janganlah menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah,
apa yang baik, yang berkenan kepadanya dan sempurna, dan subtema yaitu di dalam Kristus hidupku berubah. Adapun rangkaian kegiatan Parehion Remaja tahun 2025 sebagai berikut. Yang pertama, hari Sabtu 14 Juni 2025 pukul 13 WIB telah dilakukan opening ceremony Parehion Remaja berbentuk fellowship dengan menerbangkan sepasang burung merpati dan mengadakan kegiatan games yaitu Amazing Grace. Kedua, hari ini di ibadah jam 10, jam 1, jam 16.30, kami remaja melayani sebagai song leader, pemusik, aser, kolektan, dan di setiap jam ibadah tersebut ada prosesi tortor dari remaja dan ada juga paduan suara, vokal grup, dan mandok hata. Serta konser mini di setiap ibadah pukul 8, 10, 13, 16.30. Setelah selesai ibadah, kami akan melaksanakan konser mini dengan tujuan untuk membantu dana kegiatan seksi remaja selain daripada dana gereja. Kami sangat mengharapkan bantuan dari Amang Inang sekalian. Yang ketiga, Sabtu 28 Juni 2025 pukul 10 WIB di HKBP Rawamangun akan diadakan lomba CCA antar gereja yaitu eksternal dengan tujuan agar meningkatkan iman dan spiritualitas remaja. 4. Sabtu 12 Juli 2025 pukul 10 WIB di HKBP Rawamangun akan diadakan lomba band antar gereja eksternal dengan tujuan mengembangkan potensi dan talenta remaja. Kelima, Sabtu 19 Juli 2025 dan Minggu 20 Juli 2025 pukul 9.30 WIB bertempat di Norma Futsal akan diadakan lomba futsal antar gereja eksternal dengan tujuan membangun kebersamaan dan persahabatan antar remaja. Yang keenam, Sabtu 26 Juli 2025 akan diadakan pentas seni penutupan Parehion Remaja 2025 berbentuk fellowship pada pukul 13 dengan tujuan untuk menumbuhkan semangat pelayanan teman-teman remaja. Yang ketujuh, Minggu 27 Juli 2025 akan dilaksanakan ibadah penutup rangkaian Parehion Remaja 2025. Kata Parehion yang berarti kebangkitan remaja HKBP Rawamangun untuk bangkit ambil bagian dan berpartisipasi dalam setiap kegiatan remaja HKBP Rawamangun dan mengajak seluruh remaja HKBP Rawamangun yang duduk di kelas 10, kelas 11, dan kelas 12 untuk ikut aktif semangat dan bersukacita dalam kegiatan pelayanan di seksi remaja yang sudah dilaksanakan sampai saat ini. Seperti sermon remaja setiap hari Jumat pukul 19 WIB, pelayanan di ibadah remaja, fellowship, paduan suara, vokal grup, tortor remaja, dan kegiatan olahraga seperti futsal dan basket. Dan untuk tahun ini kita akan meluncurkan channel YouTube khusus remaja dan sudah berlangsung live recording. Demikian yang bisa kami sampaikan. Biarlah semua pelayanan kegiatan seksi remaja HKBP Rawamangun hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Mari kita saksikan dalam video klip di slide kegiatan remaja dalam 1 tahun ini.
remaja KBP Rawamangun. Apa kabarnya semuanya? Amang yakin kita semuanya diberkati Tuhan dan penuh dengan sukacita. Anak-anak semuanya ada kabar baik pada saat ini, di mana seksi remaja KBP Rawamangun telah memprogramkan sebuah kegiatan yang sungguh luar biasa untuk membangunkan kerohanian dan keimanan anak-anakku semuanya remaja KBP Rawamangun, yaitu para heheon remaja KBP Rawamangun. Ayo, mari kita bergabung dengan para heheon remaja KBP Rawamangun, di mana di sini kita akan mengekspresikan dan menginovasikan keimanan kita dari berbagai kegiatan-kegiatan yang akan kita lakukan. Ada perlombaan cerdas cermat Alkitab, ada perlombaan futsal, dan ada perlombaan band. Ini akan kita ekspresikan bagaimana kita begitu dekat dengan Tuhan. Percayalah, di sini kita akan saling berangkulan tangan dan kita akan membangun kebersamaan untuk memuji Tuhan, untuk bertumbuh dan berbuah di dalam Tuhan. Pesta Parheyon remaja sungguh luar biasa. Jangan tinggalkan. Mari datang, mari ikut. Karena di sini kita akan semakin mengerti betapa baiknya Tuhan itu bagi kita semuanya. Karena itu, anak-anakku semuanya, jangan ketinggalan. Mari bergabung dalam Pesta Parheyon remaja KBP Rawamangun. Tuhan Yesus memberkati. Shalom untuk remaja HKBP Rawamangun. Horas. Ayo ikut serta dalam Parheyon Remaja HKBP Rawamangun tahun ini. Dengan banyaknya perlombaan yang diadakan Dan hadiah-hadiah yang menarik. Parheyon Remaja HKBP Rawamangun. Menyala dan Hehe Mahita Alidongan Remaja. Tapi sebelum menutup mandok kata pada saat ini, saya ingin berpantun. Amang Inang jangan lupa bilang cakep ya. Tahun transformasi, tahun perubahan HKBP. HKBP maju dengan semangat baru. Mari kita hidup dalam kasih Tuhan, remaja hidup dengan iman yang teguh. Mauliate Madihita Salutna, Horas, Horas, Horas.
Tapasada marohata martangi yang mahita. Dami ni debata na sumurung sian salhut naroha. Ima mangaramoti ati-ate dohot kiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata jamita dihita di mingguta sadarion. Ima nanienet sian padurirang Jesaya. Bidu ono plusada ayat sada sahatu ayat sia. Songonoma dido disi. Jonok nama tiki hatuau ni bangso ni debata. Songgop do tuau todi ni Tuhan Jehovah. Ala naong miniahan ni Jehovah au mamaritahon barita nauli. Tuhalak nadangol. Marsuru au pauliuli halak parroha na bojok. Maniktikon haluaon tuhalak na tarhurung. Dohot tuhalak na tarate. Buha ni hurungan. Maniktikon taon parasi ni rohaun sian Jehovah. Dohot ari partubolan ni debatata. Mangapuli saluhut halak na marsak roha. Laho pahisahor roha ni halak na marsak di Sion. Mangaleho tunasida tupal sikka ni sirabun. Miyak las ni roha sikka ni arsak ni roha. Ulos na marhadohoan sikka ni todi na tahuton. Gabetar goar na sida hariara hatigoran. Suacuanan bahen puji-pujian di Jehovah. Jadi nasida ma paulihon akan naung leling tarulang. Akan naung tartabad di Narobi. Nasida musepa jong jokkon. Dohot pay baruhon hutan na tartaban. Akan naung tarulang marsudut-sudut. Jadi halak ruar jongjong marmahan dor biamuna. Jala akka anak ni halak seleban pangulamuna. Dohot tukang porlak anggur muna. Alai anggo hamutar goar akka malim ni Jehovah. Parhalado ni debatata dodohonon tuhamu. Sinamot ni akka bangso parbegu panganomuna. Jala hasangapon nasida do soluhomuna. Sikat ni haurahomuna nasailaon. Jala omuna silopit. Jala ali ni haeleson. Marolopolop nasida di partalian nasida. Dibaheni silopit do tianon nasida. Di tano nasida. Ikon maruli las niroha sa liling-liling na di nasida. Ayaw do Jehovah na holong roha di hatigoran. Alay na magigi mida taban pangarupaon. Say lehonokku do upa nasida di bagasan hasitongan. Jala pahotokku tu nasidan padan sa liling-liling na. Jala tarbarita di aka bangso parbegu. Pinopar nasidai. Jala anak nasida di tonga-tonga niaka bangso. Sude halak na marnida nasida tadaon nama. Nasida do pinopar ni na pinasupasu ni Jehovah. Ima sahana. Horas madihita saluhuna. Selamat hari Minggu ma. Shalom. Atar songona rodo hatayate opatem atong olodo sipatay ro songgop ala hurang gugu suaray aharo enak padita opatem mamereng-mereng mamuten-muten makatatay baru modohodok. Alairang modohodok kan, horas madita. Iya. Jadi memang odope perdana au marjamita di huriat tahun di jam 10. Ay buah dope adok kita naso manadate. Hari Minggu diojak ko dohami di huriat tahun HKBP Rawamangun pukul 10.
Jadi au paditarita Rosmawati berusia kian amat tadi jabu marga purba tulu madak dana dihami sada bawa 2 boru nga kadewasa benian nunga selesai kuliah 2 halak sahalak nai nama. Jadi hami pidda sian distrik tebing tinggi. Distrik tebing tinggi on tulu kabupaten on. Serdang Bedagai, Kota Madia tebing tinggi, baru ma Kabupaten Batubara. Hami di Kabupaten Batubara ma resort pendeta resort Damai Cengkring hiad duau. Di Indrapura dong tepatna. Alai masuk do pitu bagasan Kuala Tajung Kuarna. Alai masuk do pitu bagasa sautik naik di topini Lautima. Ima distrik nahuho basihami resort nahuho basihami adorang sobor hatu riat tahun. Jadi moliate ma di tuhata nunga boy hita masih tadaan marsaor di tonga-tonga ni hurianai. Ima jo partinadaan awal ni partinadaata zai naeng sahak mahita tu ulaun manang ulaw las ni roha di mingguta di bagasa sadarion boy hita rap manangihon hata ni di bata mangihuton sude aka pardalanan ni peribadahan di bagasan sadarion nakin nungata bege akayana kota anak-anak remaja ambil bagian dalam ibadah ini karena menyambut perheheon remaja. Terima kasih untuk anak-anak kami yang ikut melayani dan semuanya kiranya berkenan di hadapan Tuhan. Kami juga berdoa supaya anak-anak kami remaja menjadi orang yang baik, yang pintar, terlebih takut akan Tuhan. Ta suruh ma akayana kota marsaor di tonga-tonga ni huriata marhiti-hiti remaja. Mungkin juga sudah ada pahopo kita. Mari kita bergabung di remaja HKBP Rawamangun. Suang songonima di kor puji-pujian na pinasaha ni PSG Koinonia neng bertanding di DKI ya. Anggosian kata-kata ni demunai ido ipolani jamita sonari teh. Ido unokna. Jadi mangulahon holong memeritahu berita nauli tu akan aku maliang. Semoga Tuhan berkenan atas partisipasi suara yang inang dan amang sampaikan anggo juaranai nomor 2 mai pikir honota alai sah berita nauli bermisi kita sepanjang kita hidup di dunia ini untuk memuliakan nama Tuhan. Ima semangat ima pargugo muse dihamu laho manguduti latihamuna anggiat tung di paso-paso Tuhan tahita. Hamu inang amang nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ia jamita tahun di bay maun judulna manang topikna maniktikon tahun parasi ni rohal. Adong do hubay nakahatorangan na cepek atik tung mangurupi dia kana soboy mangatusi bahasa Batak. Adong hubayan slide beberapa. Maniktikot tahun parasi ni rohaun ni Jehovah memberitakan tahun rahmat Tuhan. Molo hasomalan nanian maniktikon aka pengumuman aka narikot-rikot di sadahuta boy-doy disepakati. Molo adong aka na insiden atau bahaya kebakaran atau apalah yang berbau bahaya disepakati. Ada kalau di Jakarta itu bunyilah gentongan ya, apa-apa itu manang nanti yang listrik dipukul ada bahaya, ada pencuri atar songone maniktikon
Adong doi marhite giring-giring molo di huta atar songonna molo dak somal makuling giring-giring jam onom hape makuling imana jam walu bah ahana masa ima maniktikon alai nanaing dohonon na dison maniktikon taon parasin rohaon songo tik-tik tay nakken maniktik ko pabuahon nanaing masa doho naung masa ima istilah ni huria. Jadi tik-tikonot tama, pabuah-buahot tama, parasini rohaun ni debata, dingolu ni hajol maun. Ise do manik tikoni hita, dakkolan marhite pamangabe, alay doho do pangalaho. Ikota daw ni jol mahita, marhite-hite pangalaho dohon pabaynata. Hamuna dongan saha porsyaun, dia do haroa ubana ta bereng akka namasai jala ahado haroa nanaing sipatorangon ni turpukon debata sadiri ro majupangi hadir jala berperan ibana manot Tuhon ngulu ni akka bangsona umatnya Allah tidak mau umatnya itu mengalami keterpurukan basado Tuhani dang lomorohana hita terpuruk dang lomorohana hita mengalami akapadelian. Dia selalu menolong dan berpihak kepada umatnya, terutama kepada mereka yang lemah, menderita dan tertindas. Alai unak tabaik kita tertindas, unak tabaik kita lemah, unak tabaik kita menderita. Asasi rohani Tuhani menderita mau unang adong do jolma na pastuson na lemah na tertindas na terpuruk dang na dicari-cari alani naing berengota saotik latar belakang dung mulak bangso Israel sian habuangani di bidu 50 onom mulak nasida tu Jerusalem adong do dele ni rohana sida adong do keputus asa anak adong do hagaleonna ayaha molo mamora ibana molo godak kepengna bahola dirina do menikmati molo marpogo sibana molo dang adong gogona bamadele may mana ditihai Tuhani ay waro nasipu ina Roma dipilih ma Yesaya didokon hati-hani di padan narobi songgop do tuau to dini Jahoba anggoi di bereng jolma do peitik kini alai nanaing pataridaho do ibana naing rona ma mesiasi ima Kristusi patujulu na do manang nasongon na intro atau pendahulu nasikop mangulahon parasini rohaoni nasikop pataridahon tahun rahmat Tuhan lahong mamaritahon barita nauli tuhalak na dangol marsuru pauliulihon akka parroha na bojok maniktikon
tahun para sinerohau ni. Mulut Yesaya sikop do daun. Ikonodo na sikop. Yesus adalah penggenapan langsung nubuat Yesaya pasal 61 ini. Yesus Kristus dosa sitong na natinuju ni turpukon. Naung miniahan ni Jehovah. Naung niurapan ni Jehovah. Naung pinabakit ni Jehovah. Ibana maraja digijang ni saluhut raja. Marhite ibana di Papua de Bata akan ada pemulihan, akan ada kemerdekaan dalam menjalani kehidupan setiap umat yang percaya kepadanya. Ihati dakodoi di Lukas bidoopati mululam takasta jahat mulai ayat 10 nomi. Songgop do tua utod din ni Jehovah. Hamunadongan saha porsiaun akan asinonggopan ito din ni debata. Mangula do todi di bagasan ibana. Laho makaholongi donga colma. Mengurupi donga colma. Memaafkan setiap orang yang bersalah kepadanya dan menolong, menguatkan, membangkitkan. Parduli do ibana diaka jol managale. Hamunadongan saha porsiaon omma nanaing dohono ni turpuktai. Oma nanaing sitirota dang luasota terpuruk dang luasota so tapar rohahon akan nahumaliak kita. Sulit juga ya nang pendeta baharui bedak tarsarehon iba buama manari hojol mak iba masal ture niulah humana denggani badia pola pareso jolma olo do ramat dok songoni bagasar roana naso iboto hodo arsak ni rohakon naso iboto hodo akka nahu pikiri au pe terpuruk doau au pe marsak doau ay mulu manang mangurupi saya di Papua do akka namanu kote ate olo ni dokon urupi coba ada umba songono lagi songono ninna do lai bolu holam makata atai Papua do gudang niartana auba nasao jabuku nasao nahaku alai bolu neng mangurupi maol sonari ekonomi torinna kan ima secara ekonomi alay dakkolan hepeng na naing pangurupion parohaon dakkolak hepeng na naing liahanon mamaritahon wason itu hani tingkat basan itu hani pemulihan colma nadau siete bata salilingon bui tarahon gabe manangihon suarana. Dang nyalama benian pembuangan dang adong be penjajahan maila nama jolma saling menjajah ko Palestina tu Israel ngai ulaun ni Ukraina ngai ulaun ni alai gudang do keruntuhan manang parporangan habuangan natahilala di ngolu si saunari sayotik mainia sianantaran hitaon ima tangiang ate apa keterpurukan dalam hidup kita keputusasaan ede nama dalane ngoluk kita olo do sipata
jatuh bangun ake di PHK, boy aktif, boy PHK. Adong dongani naung say melamar ibana, say melamar dang adong ulon na. Asal adong ulon na kontrak do. Manang adokkian ulon na adong do pengurangan tenaga kerja. Oma keruntuhan boy doon mabayjol mamadele keputus asaan. Lam maju zamanon lam terpuru kawin na lam runtuh ekonomiku dangadong boy terpangasahon. Ada pekeruntuhan ni ala ni keegoisan, ala ni kerakusan ketamakan, kepenguasa. Orang-orang yang punya kuasa tidak peduli dengan sesama. Dang diperrohahon. Dang adong kepedulian na nang tutur na pe, nang pe si solho nai. Dang malaikat tahu inna musekan mula dong na mangido keluarga na songono ba songono ninna. Apalagi na pasikolahon. Mula dok kepeng mo ba pasikolahon ninna. Alay belum mabangus simin itor songon nahado teh itor hicado bah asa tarida guarnyo putain na kan ape simin na mangolu ima danak si pamajuan kapar sikola keegoisan merebak kudang baru kehilangan figur teladan itu perjulu-julu tatadai mana berjuri mana. Apalagi adong mengaku songonon nama sahaya winak padita ringgas 2 minggu sonari dang ringgas 2 minggu. Oma persudena kan alanya hamai alai bereng dang adong figur teladan dang adong benahot manoktong satia tutuhani mubang-ubang doha porsiona si pata lonong, si pata mubang. Hamunadongan saha porsiaon Tuhan berpihak. Imalas nerohata. Tuhan peduli. Dang dipasobo. Tidak dibiarkan. Selalu ada jalan dibukakan. Untuk memulihkan kehidupan kita. Songon naung pinatupana tu bangsa Israel hatihai. Dipulihkan soalani berjuna. Hitape boydo dipulihkan. Molo taleo tangatai ditiup tuhatai. Molo naing dipamalum tuhatai. Taleo marohatta. Asa pulih hita asa malum. Luka yang ada di hati. Terluka duhita. Mula masuk kita terus ada perusahaan PHK. Mangido hita tu tordokta dang dipardulihon. Lau hita martangiang ayaw pisitangnya kono doina dang adok tiladan. Anggotuson parduli do tuhatai. Disariho tuhatai do. Dipasu-pasu, diurapi, dipilih kita anak-anak Tuhan untuk menyuarakan kamu dikasihi Tuhan sama seperti saya. Mari kita sama-sama memberikan tangan kita, pikiran kita, hati kita, suara kita kepada Tuhan supaya kita dikuatkan. Aladang mungkin dipasu-pasu dang mungkin ditop pada bata hita baru pe toripe lua hita dakola manopa tuhatai ali menyediakan kehidupan sepanjang kita di dunia ini
nau teburope nunga di padame hita tu debata marhiti-hiti Yesus Kristus jala partoha pita di harajaon banwagi jangi. Jadi molo adok kita ison dang nanaing marsiak di bait Tuhatai. Nanaing menikmati ngolu dong. Ima si barita honota molo adong akan madele, akan terpuruk, akan naso madapot pikiran-pikiran, penguatan-penguatan dalam perjalanan kehidupan. Kita juga dipanggil imanakin menjadi pembangun reruntuhan itu. Tapajongjong muse semangakna, tapajongjong muse pakirimonna, tapajongjong muse pakaposyonna tu debata. Asobo tu Tuhanon, asing do. Tuk sodapo tahu do pasu-pasu obas na perpudion. Datong molobas na parpudion boy may alay da ba hahi pasotay piargado pikiratay piargado kesempatan ni ngolupe argado on melulaw hita tu rumah sakit mabayar oksigen do hita marhosa kan alay hita nadong disot dang maroksigi kita dang law hepekta mabayar hosata Malutadokot songoni itu akan amadelei membangun kembali kepercayaan dirinya, membangun kembali semangatnya, membangun kembali pakirimonna tu debata. Tarjodoh hita tu si. Aitong do naung diurapi hita, marhite-hite tod di porbadia, marhite-hite padidion. Tubuh marhite-hite harorone tod di porbadia. Jai ikon dohonot tado tuaka namaralo berseteru nunga di padame de batahita unang berseteru be pamangata rohata pikirata unang berseteru be unang marbadai be hita sama hita ay nga di padame hita ay di lobang ihiyad do hita di lobang nabagasihian alay di padame mahita tu debata di ain mahita diangkat mahita gabe anak konna dang seteruni debata behita say diramoti debata na mahita dihaholonge hita disarihon ngelutta nakpeso tatangido ay so namalo hita mangido sudi olo dulu bahita mangido nakpeso martangyangi hita olo do sipata dang sikop partangyangot tay alay di sari hot debata jadi rikot do namardame do hot debata kita adalah agen pemulihan di tengah dunia ini agen dohita. Jadi dak songon agen nya hayake ka agen-agen ne ka bisnis daw. Molo idok kon agen badoho may mana parsidoho may mana mamikiri pahicahon ngolu na terpuruk ngolu na lamrontoh. Tuhan mengasihi dengan keadilannya. Adil do Tuhane. Wado molo pengadilan nato berbeda do itu keadilan na pinacongcong ni tuatay. Molo pengadilan niat dihukum 5 tahun, niat 3 tahun. Manang na boydos niat 5 tahun, hope 5 tahun. Itu keadilan nato. Alayang ko keadilan ni debata daok songoni. Tuhan mengasihi dengan keadilannya. Dia memperhatikan
yang lemah, nagale. Dia peduli kepada orang-orang yang dikucilkan, orang-orang lemah. Songon natar surat di Matius 25. Ahadok disi asa manang ahape na pinatupa muna tuanggiko akan ame meton na tuaude. Jadi molo parduli hita, molo ta parrohahon, molo ta semangati, molo ta ulahon do mamaritahon. Taon para sinirohaw ni. Ima na parduli tu akan meti. Una kolak kepek tapi kiri alai pakilalaan na. Pakilalaan na semakin jauh dari kesempurnaan hidupnya. Namangihu muse, pengorbanan tidak akan sia-sia. Sudena taulahoni, tabereng doi maripola doi, bermanfaat doi. Songon na adong di ayat 2 lui ahamay dok resi. Saile honokku do upanasida di bagasan hasitongan, jalapahotokku tunasida padan saliling nililing na. Jai upa nau marga ima hadwado. Pahotokku do padan tunasida. Partohap di harajaon banwagi jange. Anggo pardalanan ni ngolutaw boy doy songog galubang. Anggo pardalanan ni ngolutaw ikon dua ragam. Boy doy penderitaan, boy doy sukacita. Alay di epistel tay, martua mahalak na menderita. Hinorhon ni penderitaan ni tahan uji may mana. Jala tubuh ma pakirimon na to de bata. Jadi molotung akadong akan hacit dang tupa madele hita. Alai ko marparbue hapor siotay. Ikon adok kataridaan ni hapor siotay. Adong hapor siota doho pakirimota. Mersugut tidak ada penderitaan yang kekal. Holan ngulu na manoktong donadong. Anggo penderitaan yang kekal tidak ada. Alani naing mahita di pasu-pasu de bata di pardalanan ni nguluta boy hita macakon mardame dohot ngulu si saunari. Boy hita marhiras ni roha. Kalau kita tahu begitu baik Tuhan mengasihi kita, mengadakan pengampunan dosa sehingga kehidupan kita dipulihkan. Yang tadinya tidak berkesempatan menjadi hidup dalam kemerdekaan, sekarang sudah berkemampuan menolong orang lain, bahkan alat di tangan Tuhan. Hidup kita menjadi kesaksian yang memuliakan Tuhan. Jangan lewati akan mauli. Apalagi akan senior ate, ono 10 tahun tu gijang ate. Akahamonangan nama cerita hononna. Kesaksian nama ngoluna. Anggo hamina jolo, acik doa mi ba. Alay mau lihat may Tuhan eh. Holam mabigi nga tertarik akan aposoi. Akadia maperjuangan muharwa opung. Tabunay na marsaritaw. Basa do Tuhan eh. Hulewati hamido akkagalubang eh. Marhite-hite pos ni roha tu de bata. Sehat do hami sa tunay. Itulah alat di tangan Tuhan lah kita. Gabe ula-ula ni de bata mahita maniktikon tahun para sini roha ne. Kudang do akan adengkan. Naung niula ni debata di bagasan ngoluta.
tahatidak ko ni, tatiktik ko ni, tapabuhay akan adeng ka ni, tusuduk na oposo. Asa diboto, olo do sipata memang akan aposo ya itu kan zamannya dulu pong, inna olo doi, alay unang marna, bosak kita. Molo say dibolok ko ni dahani, molo say bolok ko nakasyal lang ni, ama kami na julo tiki sa balgamot, dapa opok ko, tang boy hami songonot tabu na mangan. Dibolok ko do dahami, hola nala ni pisay, amak teh, kan dulu itu pong, inakaremajay kan? Alay, boy ma, akka opong sude, akka naong marpahopu, madokon. Dak songon yetok popo, songon odo, alat di tangan Tuhan. Nang gale pehita, nang di kursi roda pehita, nang dang boy pehita. Tu dia, alay, tongdo di parar Tuhan hita, lahu maniktikon tahun para sineroha ni. Oma namang ihot, na parpudi. Kita sebagai tubuh Kristus, bagaimana kita bisa merasakan penderitaan orang lain, luka di hati orang lain. Mari kita bersahabat, mulu marsahabat kita, mardame kita sama kita, boy mata boto akka penderitaan na, masih tangyangan mahita. Anong ngaro tondene Tuhani, manang di dia pehita marsitangyangan, cakonon ni Tuhan hidup. Hidup kita dalam terang janji Tuhan. Ikut tayingot do baga-baga ni debata tu kita. Dang marisuang mangulahon akan adengkani. Tahu lama. Mari kita mengalahkan penderitaan itu dengan pengharapan, sukacita. Songon nadi epistel tay. Dang murak kita, dang mailah kita. Molo si haposi Tuhan ido hita. Dang paloason na pailaw ni namasay penderitaan ibana di ngoluna. Say pahehion na pabakiton na doy. Ay nunga disuruh akan aposona. Terlumubi Yesus Kristus laho paluaho kita. Sian akka hasusaatay. Sian akka keterpurukatay. Tatangihom mahatana. Asa tarapul hita. Boy hita hehe, boy hita muse, dipulihkan di dalam semangat yang baru. Amin. Martangiang mahita. Mauliati madiho Tuhan, dia sini roham, napatauho kami marpungu di bagas coromon lahu manangihon hatami. Nunga tutu di pabor hato kami. Asa hutik-tiko kami, hubarita ho kami, na para si roha doho marhiti-hiti ngulu nami. Kudang doragam ni pasu-pasum na kujalo kami, dakka bilang kami, dakka suhata kami, dakka guara kami akaragam ni pasu-pasumi. Alanido roha mi madok moliate tu bagas coromon. Asalam tabaammu, udutammu Tuhan, akan adengkani di ngulu nami. Suang-songoni ma Tuhan, di ida hodo aka kegiatan nami di hutonga-tonga ni huriaon. Say paso-paso may, say lomo maroham di aka pamusyon nami. Marhiti-hiti kegiatan nami di tonga-tonga ni huriamon. Marhiti-hiti kegiatan kategorial. Tarlumubi may di aka yanakon nami remaja. Nunga dipersiapon nasida akan adengkani. Laho patuduhon haheheon ni semangat nasida. Na marhuria di tonga-tonga ni huriam hakabepion. Pasu-pasu manasida, pasu-pasu masudena torasna. Pasu-pasu nasida di aka persikolaan na. Patulus aka cita-cita na Tuhan. Ay hodo pardengkan basa. Suang-songoni ma Tuhan. Yaka amanami dohot inanami na mempersiapkan laho tu kompetisi. Laho mangihuto na pertandingan di DKI. Homa Tuhan na madongani. Homa na masuk-masuk suara nasida. Asa sahat barita na ulii. Tunahu maliak kami di tonga-tonga ni wilayah namion. Suang-songoni ma Tuhan hami na pungudison. Meragam dopesi pangiron nami. Terlumubi may hahipason. Leo madihami
asa marhahi pasok kami, lahu patanakon hatami, di tonga-tonga ni ngolo nami. Suang songonima, akadongan nami na marsahit, na adong tertulis di warta, Enrico Simajutak, Purba Siagian, Nyonya Sintua Sirait, Dapi Septian Sihotang, Binsar Sialoho, Inangge Boru Sianipar, Sondang Juliana Lumban Tobing, Aswandi Simangunsong, Dohot Nyonya Sintua Sianipar Boru Naiborho. Hodo Tuhan padaw ni nasumurong, ho mana mangubati marhiti-hiti akka perawatan para medis di rumah sakit. Asa marhiti akka na sinalo nasida perawatan ido akka ubat do si panganon marhamalumon nasida. Boy lam hitsaroha nasida mamuji do pasanga pokok. Sagabe parbarita nauli muse nasida dung hipas nasida. Kadongan namin na dirawat di Jabu, nasuhagwarak kami. Toktong maho Tuhan, madongani, mga lehon aka pemulihan, mga lehon aka kesembuhan, apoli nasida, pargogoy nasida, atik pedang boy nasida marpungu di bagas coromon, dongani mana sida martangiang nuaing di Jabu nasida be di bagasan ibadah live streaming. Dongani ma sudi aka yanakon na asa dirawat, dohok denggan, sudi aka tuturna, dohot keluarga. Suang songoni matuhan hami mangidodope hami asa paso-pasomo hami saluhu nah dihai pasor tiur ni pikiran. Asalam ringgat sami manangi hoko marsaurap dohoto marhiti-hiti percupangan nami di garisaon. Pasu-pasu manang uluan nami amang padita pajaitan. Do sudai hami aka padita nama kubasi dohot na full timer inang Bibel Pro do diakones. Terlumubi tehedongan nami akasitua na burju na boy mga leo rohana tikina lahu mangurupi pelayanan di tonga-tonga ni huriaon pasu-pasuk keluarga na pasu-pasu akan narikot di ngoluna. Suang-songoni matuhan mangidodope hami di aka ibadah nanaing sipatupon nami dope di tonga-tonga ni huriamon duksal po ibadahon ho matuhan toktong napaluason akadongan nami lahoro tu bagas coroon marsoba mamuji doho pasanga poko. Tuhan nang di pamarita nami pehu kami tu adopamu say parsahalai dongani maaka pamarita nami nahudul sebagai pemangku jabatan lahu mamikiri aka kemakmuran kesejahteraan ni bangsa namion dongani marhiti tordimi asa diulahon akan adengkan nang di tonga-tonga ni huriam HKBP homa Tuhan nama masuk-masuk hidup nami purus nami sekjen doho kepala departemen lahu mamikiri akan adengkan di tonga-tonga ni huriam HKBP jalaboy urupan nami patuluson akalomoni rohami. Tuhan perdosa na gudang dohami jumulu maurasi dosa nami na gudangi asalam tamahami haboran ni pasu-pasum di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus mangido hami tuho tangihon mapangiduan namion asi maroham amen. Taurutima ibadata marhite na marenday huhud papungu pilihan.
Tangnya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Odoharoroan ni saluhu seleho-leho na denggan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Upasa hatami sian na nileho mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata nami, debata ama, anak doto di porbadia, nabadia doho, jalagok hamuliamu do liat portibion, pinuji jala pinasangap mahoro di saleleng ni lelengna, alani asin ni roham naung sahat tuhami, do tusude huriam, namarlas ni roha dohami nuaing, ala naung di papatar jala di patad dahoko tuhami hadiriomo. Holong ni roham, asin ni roham, labas ni roham, hasesaan ni dosa, hangoluan sogot, arta silehonommu sogot, rodi uhum sidabuommu sogot. Naso habilanga dosudenai, ay naso dung niatusan ni jolma, di patorakko do tuhami. Jala naso dung ni ida ni jolma, di pataridohoko do tuhami. Naso dung nasi holan ni portibion di buah kodo di hami naso tarlehon portibion di leho kodo di hami alani hupasahat hami matuho daging nami to dinami rohanami rodi sude saluhu na di hami asa patawommu hami tuharazaumu na di Banua Gijang kodo na manopa hami ubay tubuh hami tuhasianganon say topa jalapay baru mahami asa tubuh hami padua halihon, jalage partohap di hasiangan na rosogot di labung mi. Nauduk jalana serep do rohanami tuho, mangaleho rohanami, si bahen inganammu. Say homa na mangula jala margogo di bagasak kami. Say paujung ulaw naung pinuk kami di hami, naung sinahapommu guarmu tu hami. Naung tardidi hami tu bagasan ko warmu na badia. Asa hami diho, jalaho di hami. Sailam tanggali roha na buruk sian hami, jala solukon roha na baru tu hami. Asa badia parange nami, pabuwa naung maliate roha nami diho. Say pargogoy mahami, asa huparange hok kami, sudena ni dokmu tu hami. Pabuwa naung tutu hami akka anak komu. Jalapanean di hagoluan sogot, tay payan barita nauli di hami, asa adong pargogo nami, sa leleng hubolus hami hasianganon, say patogu haporsyon nami, marhite-hite to di porbadia, sahat rodi hamatean, asa sahat hami tuho, amanami, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomone roham di banotongosong na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami song panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopako Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Inang unang jolo mula kita alana anak kota remaja neng mang konser mini. Amang inang rodis na poso bulu unang jolo mula kita tabege majo konser mini anak kota remaja.
Hotma konser mini remaja HKBP Romangun. HKBP Romangun asal Lasdo Rohani Remaja ta dilihat pado tuhida ado nuri jolon asal bayi kadenggan menuju Remaja ta konser mini sian remaja HKBP Romangun. Bolong do lasni rohatama asada bain ma tuhita akam. Semangat ma remaja da HKBP Romangun. Tuhanlah kekuatan dan masmurku, Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Kaulah benaran dan Kau perlindungan. Ku mau selalu bersyukur, sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi berguncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Mari kita berikan penghargaan hati kita kepada remaja kita konser mini HKBP Romangun. Tuhanlah kekuatan dan masmurku, Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Kaulah benaran dan Kau tak perlindungan. Ku mau selalu bersyukur, sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi berguncang,
cintamu tak terkira. Puji Tuhan. Termini dari remaja AKBP Rawamangun. Bersyukurlah dan puji-pujian kepada Tuhan. Semoga remaja AKBP Rawamangun semakin semangat. Berfoto dulu ya. Foto-foto. Ayo pengurus dan panitia bisa berbaris. Yuk, pemusik konser mini semuanya kita foto bareng-bareng dulu. Yang jam 10 tadi semua kita kumpul.